Переходя к основной теме повестки, газовому вопросу, глава республики выразил крайнее недовольство проводимой работой с должниками. По его словам, вместо того, чтобы вести диалог с потребителями, организации прибегают к радикальным мерам, отключая неплательщиков от газопроводов, не учитывая платежеспособность последних. Хьо велла, хьан вара да велла, дӀахаде боху хьоьга дона, бохуш. Цхьа гӀиллакх доцуш, оьзда йоцуш дона, цкъа а ехар йоцуш йолу хӀумаш ара а яьхна аша дона. Ица нехан йолу юкъаметтиг, и нах холчухӀиттош, нах хьийзош бу аса. Цхьана Гудермесский районехь 20 эзар сов абонент дона, ахча луш ца хилча. Ва, основном. Представляешь? Почти район ишеги газ дахаду иши дона. Из 42 тысячи дона, хӀокхунна 21 тысяча, 22 тысячи хӀокхунна, ах со хӀокхунна ца хуьлуш. Дахаду иш биш. Инца 6 тысяча дахадина со. А дахадер, это уже значит, дона, что вы не работаете. Аша довести дина, дахаделла хан тӀекхаччалц дона, дӀадахана шу. Нахаца болх ца беш. ГӀийла виснарг хьалхе дуьйна выявить дина, и декхар ца вогӀуьйтуш. По словам Ислама Кадырова, в нескольких районах работа с должниками по данному вопросу проводится эффективно. Это Сунженский, Шатойский, Надтеречный. Гудермесский район, наоборот, лидер по числу жёстких мер в отношении неплательщиков, а Урус-Мартановский вообще бездействует. Рамзан Кадыров интересуется у присутствующих, почему сложилась такая ситуация. Даха дац газ дӀахаде, нах хьийзо бийш бац дона. МаргӀи баттахь хӀинца, любой яа мегаш йолчун хаьа дона. Моццал хала ду и. Я понимаю, ас боху тӀаккха, второй чохь болх беш нах болуш, иза болуш, важа болуш болу нах, я понимаю. Ну, дуккха нах бу-кх дона. Дийнахь сара цӀахь хила йиш йоцуш, къа хьоьгий, и цӀахь хила йиш йоцуш болу нах дона, ю, цунах цхьа а агӀо йоцуш. Ас шуна гайтина хьалха дуьххьара, хӀинца а боху ас, тӀаккха а боху. Туьканаш, трёхэтажный цӀенош долу нах, ас ахча луш бу, льготникаш бу аьлла. ГӀийла бохкуш бу аьлла. ХӀорш дӀа а бахий, хӀорш юкъа бахийта. Кхин дополнительный список хьало суна. Ас бюджетера ахча лур ду шуна царна, боху ас. Иза а ца до аша, иза а ца до аша. Юха дӀахьеда ала долу-кх шуна ас. Уггаре аша бина болу дика болх, и уггаре вон болх бу шуна аша нах газ дӀахьедар. ХӀунда аьлча цаьрца юкъаметтиг а карийна, цаьрга ахча хьаэца дийш ма ду аша, газ дӀа а хьаьлла нах. Принципиально дуьхьал ма волу стаг дона ахь. Принципиально ахь шен юкъа дона меттиг ца лелийча. Хьо шен гӀиллакх лелош ца хилча, принципиально хьуна дуьхьал волу стаг дац дона. ТӀаккха аша дона лелош дерг дона нийса ца хуьлу. Цундела дӀабоху ас юха. ХӀинца айса дӀахьедина йолуш йолу газ, тахана ара а бовлий, дӀа а ца буьйш буьйсана, кога резинки мачаш а вахий, тӀе дона палаш а вахий, уггаре хьалха дона, шаьш дӀавалле, Ӏумарс, Заурс, шаьш дӀавалле, нисде деза дац дона, дӀа однозначно веруш ву дац дона. ДӀавалле дона, аша бина болу гӀурт йоне дӀа а нисбай дона, суна чекх дона, фотоотчёт. ХӀокху наха хӀун аьтту бу, хӀун аьттур бац. ХӀунда боху ас хьуна газ дона, хӀара льготникаш юкъа вахийта. ХӀоранна суна хьадохьур ду аша.